So pam o'n i'n byw yn yr Eidal, fi'n hysau dweud hwnna, ond pam o'n i yn byw yn yr Eidal, roedd ddim curries. A weithiau ar y bwydlen mae'n dweud curry, a mae ddim yn curry. Mae ddim yn blasu o unrhyw beth, curry. Mae pawb yn caru curry. Mae'n rhywbeth ni wedi mabwysiadu fel cenedl, a ni gyd yn mwynhau ar y penwythnos, ond mae takeaways yn drud, a mae eisiau dangos i chi sut i creu curry ffantastig. Mae'n rhad a mae'n super blasus. Gyntaf, ni'n cael ein blodfresych. I fi, does ddim angen cig mewn curry. Mae pethau fel blodfresych yn creu curries ffantastig. So ni jyst eisiau tynnu y floret. Ni eisiau nhw'n mawr achos dyna yw y prif cynhwysyn yn y curry. Rhoi ein blodfresych yn y bowlen. Olew. Powdr curry a powdr chili. Ni'n mynd i cymysgu hyn gyda'r blodfresych. Ni eisiau gorchuddio nhw'n lyflu. Bach mwy o olew. A mae'r grill arno yn uchel. Ni ddim eisiau coginio'r blodfresych, ni eisiau char neis. Dim ots os mae'n dal, mae hwn yn mynd i ychwanegu sut gymaint o blas i'r curry. Halen. I mewn i'r tin pobi. So mae hyn yn mynd o dan y grill nawr. Yn y cyfamser, ni'n mynd i coginio ein winnsyn. So heddiw rwy'n defnyddio olew, ond os mae ganddoch chi gi, sef clarified butter, mae hwn yn gweithio'n hyfryd mewn curries. Rwy'n mynd i ychwanegu menyn i creu yr un blas. Winnsyn mewn gyda ein dail curry ni. Ni'n mynd i coginio'r winnsyn am tua 10 munud. Ni eisiau meddalu nhw lawr a carameleiddio nhw tipyn. Yn y cyfamser, ni'n chopio lan y chili bach. Os ydych chi ddim yn hoffi'n super spiced, just gadael y chili fresh allan. Ni'n mynd i ychwanegu ein sinsir, garlleg a'r chili. Ni'n mynd i checio ein blodfresych. Lyflu. So ni'n just mynd i gadael hyn i un ochr. Spices. Powdr curry, powdr chili, cumin, garam masala, tipyn bach o pupur cayenne a garlleg sych. Os chi ddim yn hoffi'n spiced iawn, peidiwch rhoi y cayenne mewn, ond rwy'n hoffi fe'n spicy. Mewn gyda'r dŵr. A mae'r dŵr yn stopio nhw rhag llosgi, ond hefyd yn ailhydradu nhw, yn dod yn nhw tipyn bach mwy byw. Mae'r hylif bron i gyd wedi mynd. Mae'r olew wedi dod allan o'r spices. Mynd i cymryd allan y dail curry. Tipyn bach o halen. Mynd i blitio fe fyny. Gallwch chi wneud hyn yn bowlen, ond mynd i wneud e'n syth yn y pan. Dyna'r paste ni. Os chi'n creu hyn mewn batches mawr, a rhew i fe neu cadw yn yr oergell am wythnos, 2 wythnos, gallwch chi creu unrhyw curry gyda hyn. Fi ddim yn gwybod os mae fel balti neu os mae fel madras, ond fi'n gwybod mae jyst yn rhywbeth fi wedi wneud lan, so fi'n mynd i galw fe tikka makali. So nawr ein tomatoes. Rwy'n mynd i blitio fe fel fod e'n super llyfan. Nawr, rwy'n mynd i ychwanegu ein sbagoglis ni. Tipyn bach o gwyrdd yn edrych yn hyfryd yn y curry hyn. Wrth gwrs, gallwch chi taflu mewn yw'r neu unrhyw cig ar y pryd yma, ond fi'n hoffi fe bod hyn yn curry i llysieuwyr. Honestly, bydd chi ddim yn colli'r cig. Mae'r sbagoglis yn coginio yn y saws yn gloi, felly jyst mynd i cynhesu fe trwyddo ac ychwanegu ein llaeth coconut. Mwy o llaeth coconut os chi'n hoffi tipyn bach mwy yn mild. Ni eisiau i hyn berwi a wedyn troi e lawr fel fod yn ffritian am fel 10 munud. Ni'n mynd i chopio i fyny ein coriander fresh ni. Mae'r blodfresych wedi coginio tipyn bach yn y grill ac maen nhw'n mynd i cael 5 munud i 10 munud yn y saws.
Ni eisiau'r blodfresych i cael tipyn bach o bait iddyn nhw. Dyma yw serin y curry, a ni ddim eisiau fe bod fel mush. What am I doing? Mae'r curry yn y roglin hyfryd, mae'n edrych yn lush. Ni'n mynd i gorffen hyn gyda tipyn bach o iogwrt. A'r coron ar y top, tipyn bach o coriander. Nawr mae'n amser i'r penwythnos dechrau. So Richie, ni wedi nabod yn gilydd am amser hir. Ni wedi bod trwy gyd o'r lans a lawrs. Na, ni. Ti'n cofio swydd gyntaf ni, o'n i'n gweithio yn y bwyty Daleg. Oedd ti wastad yn gofyn i'r ci popeth beth mae'n neud, pa cynhwysion mae'n defnyddio, o fi jyst yn bita gyd o'r hufen iâ. Ti'n cofio faint o'r hufen iâ ni wedi dwyn? Ie, ni wedi dwyn hufen iâ pistachio, a oedd y boss jyst fel, merched, ble mae wedi mynd? O'n i fel, sorry. Iechyd da, Rach. Diolch yn fawr.